Tere hommikut! Olen Eva Kirsipuu-Vadi, tulen Tartu Loodusmajast, kus me siis nüüd algab 4. õppeaasta, kui me tegeleme rohelise kooli programmi koordineerimisega siis üle-eestiliselt. Meil on varasemalt kogemus programmis osalejana ja see on meil ka endiselt, siis Tartu Loodusmaja huvikool. Aga jah, oleks see vaid nii lihtne, et teeks seinad roheliseks ja ongi korras, et roheline maailmavaade on kohe üks osa õppeasutuse tegevusest. Et jah, kahjuks see nii lihtne ei ole. Aga kuidas siis võiks saada üks õppeasutus neid keskkonnahoiu väärtusi enda päris osaks? Rohelise kooli programm on üks võimalustest. Tegemist on rahvusvahelise programmiga, nagu näete. Täpid näitavad, mis riigid on ühinenud. Eesti ei ole siin sugugi ainus ja tõesti on väga erinevaid ühiskondi, väga põnevaid riike, kellega siis tegelikult saab ka ju kontakti luua ja uurida, et kuidas siis Bahama koolid, mida nemad siis teevad. Ja ehkki ma ütlen koolid, siis ma mõtlen õppeasutusi, nii lasteaedu kui koole ja seal hulgas siis ka mõningad huvikoolid. Siin on väike pilt testist, mis meil siis toimub. Hetkel on meil 102 õppeasutust, kes on pälvinud keskkonnamärgise roheline lipp, seda taotletakse ise. Sellest mõni sõna ka, kuidas sinna siis jõuda. Aga liitunud on meil siin juba 190, ehk siis need on õppeasutused, kes on teadlikult otsustanud võtta selle süsteemse roheliseks kasvamise tee ette. Ja kuna liiguvad pildid on alati väga head ja selleks, et siit meie konverentsiruumist minna siis mõnda õppeasutusse, näitame teile väikest videot, mis viib siis 4 erinevasse õppeasutusse. Tegemist on siis rohelist lippu omavate õppeasutustega. Lapsed ja noored hoolivad sügavalt keskkonnast ja soovivad seista meie looduse eest. Samas tunduvad ülemaailmsed probleemid tihti liiga suured. Ka mina olen isana proovinud oma lapsele keskkonnateemasid lihtsalt seletada ja õpetada seoseid nägema ning mõelnud, kas minu lapse lasteaias tegeletakse sellega piisavalt. Roheline kool on eriline, sest läheneb keskkonnaharidusele terviklikult. Rohelise eluviisi põhimõtted punnutakse süsteemselt 7 sammu abil lasteaia või kooli igapäevategevustesse ja tundidesse. Programm soovib õpilasi jõustada, andes neile oskusi ise muutusi algatada ja ellu viia. Kokku tuuakse erinevad õppeasutuse pereliikmed ja lapsevanemad, kes soovivad muutusi vedada ja sihte seada. Seminarid ja kampaaniad annavad õpetajatele uusi ideid, kuidas saaks 12 rohekooli teemat õppetöös vabalt tõlgendada. Tartu Lotte lasteaias käib näiteks külas rändur Tilk, kes õpetab, kui tähtis on vesi. Ta näitab, kuidas vett kasutada ilma seda raiskamata. Lapsed teavad, et vesi on elu alus ja aitab meil terve püsida nii käsi pestes kui ka vett juues. Jüri gümnaasiumis haarasid õpilased enda kätte stressivaba keskkonna loomise lihtsate vahenditega. Koridori loodi rohenurk, kuhu toataimi annetasid laste pered. Kokku pani käe külge üle 60 õpilase. Koos istutati ja määrati taimi, tehti neile hoolitsemisjuhendid ja ehitati riiurid. Nüüd on õpilastel rahulik nurk, kus koos aega veeta, hoolitseda oma taimesõprade eest ja kogemus, et neil on õigus sõna sekka öelda. Pangapealse lasteaed pidas oluliseks teemaks oma õueala arendamist. Siin näevad lapsed toidu kasvatamise teekonda ja õpivad loomade eest vastutama. Kanad on kõigi lemmikud. Neile saab rohelist korjata ja vastutasuks saavad lapsed oma käega mune korjata. Kanakaka on aga heaks väetiseks taimelasse, kus sirguvad maasikad, maitsetaimed, kartulid ja isegi käsnkõrvits, mille saab sügisel nõudepesu nuustikuks teha.
Paldiski ühisgümnaasiumi jaoks sai oluliseks teemaks taaskasutus. Kuna koolil puudusid korralikud jäätmesorteerimiskastid, võtsid õpilased appi oma meisterdamisoskused. Sae ja pintsliga valmisid vanadest kummutitest omanäolised sorteerimisjaamad. Õuealale tehti õues õppeklass vanadest kaablirullidest ja linnutoidumajad valmisid vanadest kaardiautorehvidest. Kõige tublimad koolid ja lasteaiad saavad lisaks maailma parandamisele masti tõmmata rahvusvahelise rohelise lipu. Kas sinu kodukoha kool või lasteaed on oodatud liituma rohelise kooli võrgustikuga, sest innustades noori täna, hoiame homset maailma. Neli õppeasutust näitas oma väikseid tükikesi, et neid tegelikult selliseid tutvustusi võiks teha küll ja veel, et on tõesti väga toredaid, huvitavaid õppetegevusi noorte enda poolt algatatud, on need siis meisterdamise projektid või kampaaniad Võta kraanist ja kõik need muud tegevused. Erinevaid keskkonnahariduslikke tegevusi teevad tegelikult ju kõik Eesti õppeasutused. See on meil kohustuslik, see on õppekavas, riiklikus õppekavas kirjas. Mis see programm annab, on tööriist, kuidas saada tervik kokku, et kuidas nendest erinevatest väikestest killukestest, mida niikuinii tehakse, jookseks seoste nägemine ja endal ka analüüs, et mis siis meil muutub ajas ja anda ka siis võimalus õpilastele ja noortele kaasa rääkida. Mis see raam on? Et siin on, mida nagu ka videos mainiti, on need 7 sammu, mida tehakse. On 12 teemat, millest õppeasutus valib igal õppeaastal endale vähemalt 3 teemat, mõnel juhul ka rohkem, eks need teemad, kohe näete, on ju ka väga omavahel seotud, et tõesti seda piiri tõmmata, üks teine tegevus sobib päris mitmete teemade alla. Elu ongi meil kahjuks selline kompleksne, ei piisa ainult seinte värvimisest. Ja kui on tehtud 7 sammu läbi ja on tegevus tulemuslik, siis on õppeasutusel võimalik taotleda siis keskkonnamärgist roheline lipp, mis tegelikult siis õppeasutus saab väljapoole näidata, manifesteerida tegelikult oma seda keskkonnahoiu väärtust kui ühte väga olulist osa nende eluviisist. Ja tõesti, siin teemasid on, nagu te näete, kliimamuutused tegelikult ju katab kõik meie elu aspektid ära, aga saab ka siis võtta kitsamalt prügijäätmed, toit, transport ja nii edasi. Energia kindlasti on praegu meil igal pool mujal elus taustaks väga suureks teemaks. Kahjuks küll keskkonna aspektid on jäänud varju. Ja siit saate korraks vaadata, et millele siis meil õppeasutused sellel aastal plaanivad keskenduda. Et endiselt elurikkus ja loodus, number 1, ja ma isegi arvan, et nii peabki olema, sellepärast, et selleks, et me tahaksime neid seoseid näha, me tahaksime käitumist muuta, selleks ongi vaja tunda, tekitada seda isiklikku seost, et mis paneb meid tegelikult toimetama, mis annab meile selle motivatsiooni. Tervise ja heaolu viimastel aastatel, see on see, mis meie ümber toimub. Ja kooli elu, lasteaia elu, õppeasutuse elu ongi üks tervik, see ei ole kuidagi eraldatud muudest ühiskonnaprotsessidest ja seda on väga mõistlik arvesse võtta. Ja õueala, ehk siis ka, et mis on nagu populaarsemad teemad. Et ma võrdlesin eelmise aastaga, et kliimamuutused on põhjusel või teisel see aasta natukene vähem võetud fookusesse ja ehk ka energia niimoodi süsteemselt oli minu jaoks endale üllatus, et võib-olla oleks oodanud, et õppeasutused tahavad rohkem sellega tegeleda. Aga eks ta, nagu ma ütlen, on ka teiste teemade sees. Ja need 7 sammu, mida tehakse, tegelikult ta on nagu iga teise sellise mõtestatud tegevuse puhul, et me kavandame oma tegevusi, me viime nad ellu ja siis me hindame, analüüsime, et kuidas läks. Ja need sammud on siin kõik ilusti olemas ja mis on veel väga oluline osa nende juures on see sama teavitamine ja kaasamine, et kuidas me jõuame
kõigi õpetajateni, lasteni, õpilasteni, erinevate kooli- ja lasteaia pereliikmeteni ja kogukonnani, on need siis lapsevanemad, aktiivsed MTÜ-d, kes ümber on, ettevõtted, et mis koostöö nendega on ja kuidas meie oma väärtusi nendeni viime. Seal hulgas tõesti ka, et üks osa õppeasutuste elust on toit, kes on meie toitlustaja, mitte alati ei ole ju need kokad meil enda omad, vaid nad on meile ostetud teenusena tellitud, et nemad oleksid ka meeskonnad ja teaksid ja kannaksid neid meie väärtuseid. Ja siis jõutakse ka välja keskkonnapõhimõteteni, et mis need kokkulepped on, et võiks öelda, et see programm aitab teha õppeasutuses rohepööret. Ma ise arvan, et see sõna rohepööre on suhteliselt juba üle kasutatud, et need on pigem ikkagi selline oma kokkulepped, kuidas me tahame elada niimoodi, et ressursse jaguks kauemaks ja teha seda nii-öelda ka rõõmuga, mitte võtta elust miinimumi. Ja siin on üks näide, panin siia energiaküsimustiku, ehk siis, et kui selleks, et me saaksime planeerida oma tegevusi, me peame teadma hetkeseisu, et iga õppeasutus vaatab üle, mis see hetk on, kus hakatakse tegevusi planeerima, mis see olukord on. Ja kui teie näiteks võite ka omal hetkel oma asutusse, et meil on siin kooliõpetajaid, lasteaiaõpetajaid, looduskeskuste esindajad, et võite korraks ka mõelda, et kas teie ruumis on radiaatorite taga reflekteerivad paneelid. Te olete mõelnud sellele, et see aitaks või kas teil on iga akna ees kardinad, kas te tõmbate neid õhtul alla? Jah, kodus me tõmbame, kas me omal töökohas teeme midagi sellist, et sellised väiksed energiasäästu nipid on sellesse küsimustikuga sisse pandud. Ja see siis aitab ka neid tegevusi mõelda ja mõne puhul ongi see, et ta võib-olla meie kontekstis see ei olegi mõistlik ja seda saab siis arutada, analüüsida, on see keskkonnatööruhm, kes seda eest veab, et saabki läbi mõtestada. Ja eks need asjad, mis ühel hetkel on mõistlikud, mõne aasta pärast enam ei ole ja siis aitabki ka seda nii-öelda näppu peal hoida, et kus me oma teekonnal oleme. Ja mõned küsimused on siin tõesti, et eriti vaadates, et miks õpilane peaks seda teadma. Aga see ongi see päris elu, see kus me elame, millest see koosneb. Ja tõesti, et mis on õpilase asi, kas koopiamasinaid lülitatakse välja. Aga see, et ta hakkab selle mõtlema, ta läheb uurib järgi, et see ongi ka see algatus ja see seoste nägemisoskus, sellised kohati võib olla ootamatud detailsed küsimused. Ja loomulikult ka see, et kui palju üldse jälgitakse seda energiakasutust, et kui meil siin hiljuti oli uudis, et meie superministeeriumi hoone suutis säästa 25% energiat, siis ma väga, võrreldes siis sarnase tarbimise ajaga, et siis ma väga loodan, et rohelise kooli võrgustiku õpetajatel, õpilastel ei tekkinud mitte see, et oi kui tore, vaid tekkis küsimus, et aga kuidas see võimalik on? Et kuidas on võimalik, et hetkel on suudetud kokku hoida nii palju, et mõistliku tarbimise puhul oleks see kokkuhoid realistlik, ilmselt 50%, kus sa veel saad püksirihma pingutada. Aga terve veerand, et see tekitab küsimusi, et mis siis enne tehti ja miks nii tehti, et kas meie nii-öelda muud ressurssi kokkuhoiu vajadused keskkonna mõttes, et miks see ei olnud piisav motivatsioon. Et ka selliseid aspekte märgata, et võib-olla järgmine ajakirjanike põlvkond pöörab sellele rohkem tähelepanu. Ja siin on mõned näited keskkonnapõhimõtetes siis. Ja neid on meil ka erinevaid lugusid, laule, luuletusi, et see, kuidas keegi sõnastab, on väga erinev. Ja eks need ole ka asjad, mida ajas saab üle vaadata. Et näiteks toiduteemat ei ole väga palju keskkonnalepetes kajastatud. Ma arvan, et see on üks suund, mis meil ühiskonnas tervikuna ja ka õppeasutustes kindlasti tuleb rohkem teemaks. Ja siis rohelise lipu võimalus. Ja natukene veel juurde neid näiteid, et mida siis õppeasutused teevad nii-öelda nende kaardistuste ja tegevuste, et kui valitaks välja need aastateemad, et mis need mõned näited siis on, et kindlasti see õueala, mis on populaarne, et üks võimalus tehaksegi maketid, vaadatakse, kes siin kasvab, kas tegelikult õpetajad ise, õpilased, lapsed, nad teavad üldse, kes on maja ümber, kes seal kasvavad, kes seal toimetavad.
ja loomulikult siis ka tõesti sellised praktilised oskused ja siis näiteks kui lähete Rannamõisa lasteaeda, näete seal aia peal selliseid toredaid linnutahvleid, mis on siis üheskoos valminud, väga palju on puudeteemalisi õpperadasid, et ka nii-öelda külalistel, lastevanematel on võimalus sealt saada seda uut vana teadmist. Et selline looduse tundmaõppimist, siis on igasugused rohkelt ise toidu kasvatamist, taimede kasvatamist, seda teadmist ja tegelikult ka ühiselt siis kokkamisi, et aru saada, et kuidas see toit meie lauale jõuab ja mis mõjud sellega on seotud. Ja seda on öeldud, et see on niisugune väikeste laste asi, eks ju, et koolis me enam sellega ei jõua tegeleda, kui siis algklassides. Oktoobri alguses noortekeskkonna festivalil, arvamusfestivalil Pärnus, gümnasistid ütlesid, et tahaks just teha. Et jah, algklassis midagi me tegime, aga praegu metsa minnes, ega me enam ei tea, mida sealt süüa, ja tegelikult ega ma ei oska ka ise endale süüa kasvatada, et praegu toimuvad sündmused pannud meid ilmselt rohkem mõtlema ka sellistel praktilistel oskustele, millest ka need juba sellised noored täiskasvanud ütlevad, et tegelikult oleks vaja. Ja võiks olla õppekavas olemas. Ja siin on siis ka tõesti mõned koolipildid, et ei ole ainult, et tehakse lasteaias. Ja igasuguseid õunamaitsmiseid, kes meil kasvab, eks ju, miks nii, kuidas. Tervis, heaolu, erinevaid toredaid heategevusprojekte, on see siis loomade varjupaiga heaks, selle kohta siin hetkel pilte ei ole, aga on hooldekodukülastused, kaartide tegemised, et kõik ka sellised üksteise hoidmise teemad. Ja mõned toredad kaaskasutused, et ma nimelt siin prügi ja jäätmetekke vähendamise pilte ei pannud, sest see on ka asi, mis meil igatpidi välja tuleb, et kui öeldakse, et ole keskkonnahoidlik, et mis siis, korjame jäätmeid, kui prügi. Ja see on küll, mida on tore kuulda, kuidas õpetajad räägivad, et sa ikkagi õppekäigule lähed, sul peab olema kott kaasas prügi jaoks. Aga siit mõned veel eriti sellised arhailisemad taaskasutusnäited, et otsitaksegi välja, mis on ja tehaksegi uueks siin kotinäituseid erinevaid. Ja lühidalt, et mis ta siis annab, mida on õpetajad ise seal rohelise lipu taotlustes ka õppeasutuste juhid öelnud, et ta ikkagi annabki sellise tervikliku lähenemise, ta paneb koostööle nii oma õppeasutuse sees kui ka teiste sarnaste õppeasutustega ja ta erinevate oskuste arendamised, et need on need märksõnad. Ja mida siis nii-öelda veel, mis see võrgustik veel annab, on erinevad seminarid, koolitused, õppematerjalid. Siin pildil on meil võrgustikus eelmine õppeaasta seminaridelt kogutud õpetajate nipid praktikult praktikule, kuidas toidujäätmet vähendada. Minnes meie kodulehele leiate, seal viimane on, lehtede teema on väga aktuaalne, eks ju, et mida siis nende langenud puulehtedega teha, riisuda mitte, meelgisid korduvalt läbi käinud, jätke vähemalt õuealale ja tehke näiteks üks lehekomposter, et on selline meisterdamise juhis leitav. Ja kus siis saata lisainfot, et meie Tartu Loodusmaja Rohelise Kooli kodulehelt, et on erinevaid tõesti õppematerjale, ka avalikult mitte ainult Rohelise Kooli liikmetele, et nad on seal olemas, et aitavad ehk teha paremaid valikuid. Ja see vist oligi nüüd siin kella piiludes minu poolt kõik, et see on nii-öelda üks selline hea abivahend ja võib-olla veel lõpusõnadeks, et kuidas looduskeskused ja keskkonnahariduskeskused saavad ju suhestuda. Et ongi, et teie olete ju, kuna meil on siin palju, oleme siin ise looduskeskustest, et siis meie olemegi need, kes õppeasutusi selle roheteekonnal toetavad ja saame ka omalt poolt küsida, et mis teil need aastateemad on, et äkki me saame üheskoos teha koostööprojekte ja toetada, näidata mingisuguseid uusi nurki, uusi külgi, mille peale ei ole tuldud, et selleks, et siis tulevased keskkonnateadlikkuse uuringud ei ütleks ainult, et korjatakse prügi, mis on ka endiselt mõistlik tegevus. Aga aitäh! Ja aitäh! On ka 2 küsimust kommentaari laekunud. Esimene on siis
küsimus, mis oli tõesti seotud ühe slaidiga, Eesti kaardil olid kollased, sinised, lillad märgid, mida need tähendavad, jäi segaseks. Jaa, ma ei kommenteerinud, et kodulehelt saab seal kaardi suurelt lahti teha, vaadata, kes kus on, et need olid lasteaiad, koolid, et kollased lasteaiad, koolid, et ühesõnaga, kes on liitunud, oli siis mitte lipuga ja siis need lipuõppeasutused. Ja tõesti, et need täpid, et iga õppeasutus valib ise oma selle kiiruse, et kui intensiivselt ja kui kiiresti tahetakse keskkonnamärgiseni jõuda. Ja teine on lihtsalt kommentaar, kiitus. Kiidan, et kõnetasite puid kui kes. Usun, et taim ja elusolenditele vääriliselt kes kõnetades hakatakse neisse sõbralikumalt suhtuma. Sellest algabki paradigma muutus. Jah, aitäh. Ja ma loodan, et need õppeasutused, kes on meiega, teevadki seda sama. Et me ei ole üksinda, meie ümber ongi väga palju elu ja seda teadvustamine ongi üks sellest, kust asi alguse saab. Aplausi vääriline jutt.